Nyob zoo, ntawm no kuv Heev Neeg Hmoob rov los npaj tau zaj dab neeg Tsaws Lig thiab yawg Nyiaj Num nkawd tua tsov nyob poov Phu Xim Thum, dab tsov yawg Khawv Txhaij. Yog li no los peb soj qab mus mloog ua ke thaum pib kom txog thaum xaus seb yuav txaus ntshai npaum li cas. Thaum Tsaws Lig hais kiag rau tus yawg Khawv Txhaij hais tias, Yawg Khawv Txhaij, yog li no koj puas kam haus ib kab yeeb nrog wb ne, cog kev phooj kev ywg na? Thaum no tus dab tsov ntawd teb ntua tias, Kuv los no ces twb yog xav los haus ib kab yeeb nrog neb cog kev phooj kev ywg ntag ne Tsaws Lig. Thaum yawg Tsaws Lig teb ntua, Yawg Khawv Txhaij, wb los yeej xav haus ib kab yeeb nrog koj cog kev phooj ywg kawg tiag tiag. Yog li no haus las, kuv ntaus kuv kab rau koj haus ua ntej seb, ib pliag koj no ho ntaus koj kab rau kuv haus. Yawg tsov Khawv Txhaij tias, Ua li ntag, kuv ces los ces xav los haus koj kab yeeb ua ntej ntag Tsaws Lig, seb ho yuav qab ntshaw npaum li cas. Tsaws Lig txheev kiag ib zaj khawv koob rau yawg rab phom tag nrho ces yawg cev loo lub hau rau saum tus dab tsov ntawd. Haus las phooj ywg Khawv Txhaij, kuv ces ntaus laib kuv kab yeeb tiag, ces npuav nraum koj, npuav nraum koj ces kuv mam ntaus nram no ces koj nqus xwb tiag. Thaum no ces tus dab tsov npuav kiag lawm. Tsaws Lig tib kaus qeb xwb ces teb tag nrho ces tus dab tsov xam maj dhib plhaws lawm. Qhov hais tias phom muag zog phom ntsawj, teb tus tsov plim pliaj nroos dhib plhaws rau tod ces sawv tsees rov qab los txog ntua, ib tug kaus los yuav dhia rhees ntag lauj. Thaum no tus dab tsov, Tsaws Lig a, koj kab yeeb no mas qab muaj tsoos thawj kawg ne, nim ua kuv ib tug kaus no mas nim dhia kiag lawm. Ua cas yuav mus ua tau kuv tus kaus no dhia ne? Koj mas heev tiag tiag Tsaws Lig, kuv ces pov khawv kiag na kab no. Hnoos hnoos laib ib co mos txwv tooj thiab mos txwv nyiaj ces yawg cug tes kiag ces yawg hnoos hnoos rau ntawm yawg txhais tes ces ib niag xib teg na, qhov ntau xwb. Ces, Tsaws Lig a, koj mas cov kab yeeb no mas cas yuav mus qab luaj lauj, koj mas ntaus tau ntau tiag tiag ne, ua rau kuv mas ib tug kaus los yuav mas niam dhia rhees lawm thiab. Ua cas koj mas yuav heev luaj lauj yom? Maj no kuv ho ntaus kuv kab rau koj haus seb no ntag lauj. Ces thaum no dab tsov yawg Khawv Txhaij ho ntaus yawg kab rau Tsaws Lig haus na. Ces thaum no yawg ces txheev yawg cov khawv koob hauv sab ntim nkawd ces thaum no ces xa tej ntsa laj kab hauv ces cia daj rhuv rhuv xwb na. Rau qhov hais tias yawg txheev cov khawv koob hauv sab rau kom tus dab tsov no txhob ua li cas rau nkawd na. Ces thaum no ces Tsaws Lig nkawd lub nkuaj hauv ces khov tiag tiag li lawm, rau qhov cov khawv koob hauv sab xov lawm. Ces yawg thiaj li thau kiag hauv yawg lub hnab, muab kiag kaub xov paj dawb hauv coj los mus thaiv ncig kiag tag nrho nkawd hauv xwb ntag lauj. Ces nkawd zaum neej xa ma thib hauv kiag lawm. Ces thaum no tus dab tsov yawg Khawv Txhaij ntawd ces txawm sis muab kiag tus poj yeeb nkab nram yawg lub hnab ris los ntag lauj, coj los ntaus kiag zeb ntais txhej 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 tag nrho rau ciaj liab ploog ntag lauj. Ces loo rau hauv Tsaws Lig, Tsaws Lig a, kuv kab ces ntaus laib no tiag, haus las. Thaum no ces Tsaws Lig txais nkaus xwb teb Tsaws Lig nrig nphau ntsos hauv nkuaj lawm. Ces ua cas tus dab tsov yawg Khawv Txhaij no ua cas khawv koob yuav mus loj luaj thiab lauj? Thaum no ces tus dab tsov ntawd ces, Tsaws Lig a, kuv kab ne puas pov khawv ne? Cas zoo nkaus li tsis pov koj yees kiag ne yom? Tsaws Lig, koj mas heev tiag tiag na yom. Thaum no Tsaws Lig sawv tsees hauv rov qab los zaum neej xa ma thib kiag. Yawg hnov sov so ntawm yawg qhov ntswg, yawg so kiag coj los saib, ntshav ris suas ntag lauj. Thaum no ces Tsawg Lig paub kiag, tus dab tsov no mas heev thiab na, tsis lam yog dab tsov dog dig na tus no. Tab sis hav vaj tsov nyob Phu Xib Thu ces tib tug dab tsov yawg khawv txhaij ntawd xwb na, tus loj tshaj plaws nyob lub poov Phu Xib Thu na. Ces Tsawg Lig nkawd thiaj li nrog tus dab tsov ntawd sib tua lawm. Rho khawv koob sib tua seb leej twg heev tshaj leej twg na. Ces thaum no pom yeeb nkab tas xwb na, thaum no ces Tsawg Lig, Phooj ywg khawv txhaij as, kuv tshuav ib kab yeeb thiab. Kuv kab puas tas ntawd mas twb qab tsis tau pov khawv npaum kab zeg no thiab ne. Kuv li rov ntaus ib kab yeeb koj haus. Kab no mas yog kuv ntaus rau koj haus mas tej zaum yuav qab muaj tsoom thawj zog ntag lauj. Thaum no tus dab tsov yawg khawv txhaij ntawd, Koj tseem tshuav ib kab tseem qab muaj tsoom thawj tshaj kab qub thiab los Tsawg Lig? Nyuag moj txi li koj xwb heev thiab lauj yom. Tsawg Lig, Tshuav ib kab thiab ntag, kab no mas tej zaum yuav qab muaj tsoom thawj zog kab qub. Thaum no ces tus dab tsov yawg khawv txhaij ntawd, Yog li no kab puas tas twb qab muaj tsoom thawj kawg lawm thiab no, tseem tshuav kab twg tseem qab muaj tsoom thawj zog kab qub lawm thiab, xav haus thiab sob Tsawg Lig. Thaum no Tsawg Lig thiaj muab kiag yawg lub txwm thau kiag coj los muab kiag ob tug nyuj tooj daj coj los quav kiag rau hauv ib daim nplooj qhuav xwb lauj. Ces yawg muab txheev kiag ib zaj khawv koob ces yawg muab txhuam ntais kiag tag nrho xwb ces ciaj liab ploog ntag lauj. Ces thaum no Tsawg Lig thiaj, Phooj ywg khawv txhaij as, tam sim no ces laib lawm thiab, ntaus kab yeeb no, kab yeeb no mas qab muaj tsoom thawj no lauj. Thaum no ces tus tsov txais nkaus xwb ces tab tus tsov txhais tes ua nws cov tes ntiv tes ntawd ces tawg ntawm ntiv tes ti nkaus puag pem tus pob txha tes luj tshib cog ntawd lauj. Ces tig tawg qeej lees ntawd ces nyob twg nyuag hab nuv, Tsawg Lig as, koj kab yeeb no ua cas yuav muaj zog luaj na? Koj mas yog nws yuav ua kuv ib sab tes no mas nws yuav dhia rhees lawm thiab ne. Thaum no Tsawg Lig tias, Kab ntawm koj qab tsis tau pov khawv, tshuav ib kab ntxiv thiab na, kuv mam li rov muab ib kab rau koj haus. Thaum no tus dab tsov yawg khawv txhaij, Haus li no xwb pov khawv kawg lawm, tsis haus ntxiv lawm na, haus mas tsis tau kiag li lawm, haus tsis tau kiag li lawm. Tsawg Lig, Haus xwb, tsis haus mas tsis tau kiag li, los pam xeeb los cog kev phooj kev ywg, nyuam qhuav haus li ob kab nyuag yeeb no xwb twb tsis tau pov khawv, tseem sij txaus yees lawm mas tsis tau kiag. Thaum no Tsawg Lig thiaj li muab kiag yawg niaj num qhov tooj nkig coj los mus thau kiag coj los mus nuam kiag ntawm hauv siab txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho ces qhov tooj daj tooj nkig ntawd ces muab zog lawm. Ces thaum no Tsawg Lig thiaj li muab kiag ib tug tog pas coj los mus, tus tog pas ntawd mas yeej khoob os. Ces Tsawg Lig thiaj muab coj los mus ntsaws kiag rau hauv ces muab kiag ib qho nplooj lwg ntsaws nkaus rau ces ntaus ntais txhej txhej ces ciaj cev loo rau, Haus kab no ntxiv, yog tsis haus kab no mas tsis txaus siab kiag ne, tsis zoo siab kiag li. Pam xeeb los cog kev phooj kev ywg, haus li no xwb twb pov yees lawm mas tsis yog los cog kev phooj kev ywg kiag li ne. Pam xeeb los cog kev phooj kev ywg, txuas ntsuab txuas ze lawm mas yuav tsum haus kab no ntxiv. Thaum no tus tsov ua tsis tau tes cas cev loo sab tes tsis tau tu ntawd los mus txais nkaus xwb tab sab tes ntawd ntsoog ntxawm ti nkaus puag pem qhov tsos lawm. Ces tus tsov no ces tib paj pawm dua ntais li ob lub qhuav tsev lawm, dua ntais puag tod ces nti nrov pig pig poog poog tod lauj. Thaum no ces tsov ntawd ces quaj los quaj ho nyooj los nyooj xwb ces tib pliag los ob sab tes ntsoog tag, ncaj qha los tug nyuag hab nuv los txog ntua zaum kiag ntawm Tsaws Lig nkawd ib sab sab nraud. Tsaws Lig, ua cas koj nim ua kuv ob sab tes no dhia tag lawm, koj yuav heev ua luaj, koj no mas nim yuav ua rau kuv ob sab tes no dhia tag no lawm, koj yuav heev ua luaj ne yom? Koj mas heev cuag li yawg dau hau nyob nram nas ceem tiag ne. No ces Tsaws Lig nyob nyob, Tsaws Lig nyob tug nyuag hab nuv hauv thiab lauj. Tsaws Lig tias, kuv los tsis paub na, ua li ne, tus yawg dau hau nram nas ceem ne hu li cas ne yom no ntag. Yawg yeej paub tias yog yawg tus xib fwb xwb ntag, tab sis txhob txwm nug ntawd lauj. Ces thaum no tus dab tsov yawg khaws txhais, tug nyuag thoom dam nram nas ceem nrad mas heev cuag koj tiag, Tsaws Lig. Nyob sab nraud ces, thaum no ces tus tsov ntawd ib tug kaus los dhia thiab lauj, ob sab tes los ntsoog thiab ces, thaum no mus tsis tau nkag li ua tsov lauj, ua tib tug txiv tsov yav cev hauv ces yog neeg taub hau ces yog tib tug taub hau tsov, taub hau pam thawj lawm cuag cov thawv xiav li lauj. Ces plaub tug kaus los yuav dhia ib tug ces tshuav peb tug xwb na. Ces thaum no ces Tsaws Lig thiaj, koj rov qab los lawm no, rov los ntaus ib kab yeeb dua pom. Dab tsov, koj kab yeeb no mas kuv mas hau tsis tau li ne, kuv mas tsis hau kiag li lawm, tsis cog kiag phooj ywg no neb li lawm ntag. Zaum no mas pov khawv kuv khawv tiag tiag li lawm lauj Tsaws Lig lauj. Tsaws Lig, yog twb Paj Xeeb rov qab los lawm, yog tsis yog los ntaus ib kab yeeb nrog wb mas tsis tseev kiag li ntag, hau xwb. Thaum no dab tsov ua tsis tau tes li cas thiab lauj. Tus dab tsov, yog li koj twb rau muaj ib kab kuv haum ces koj hau kuv kab tso no. Thaum no ces tus dab tsov ntawd los yeej khawv koob loj thiab na. Ces thaum no tus dab tsov ntawd thiaj hau ces hau kuv kab no xwb tiag. Tos nco xwb tus poj yeeb nkab ntawd yawg txhais tes tawg ntawd tseem sib ciaj ciaj na, yawg cia muab txhais ko taw pais txais nkaus tus poj yeeb nkab ntawd yawg txhais tes ntsoog ntsoog ntawd coj los cev kiag rau hauv Tsaws Lig. Thaum no ces Tsaws Lig txais nkaus xwb ces teb Tsaws Lig pov rhees ti nkaus puag nram sab ces kaum nkuaj npua na. Ces thaum no ces Tsaws Lig ces tsuas hnov nrov pig pig poog poog hauv xwb na. Thaum no ces Tsaws Lig paub tus dab tsov no khawv koob loj thiab lauj. Thaum no yawg thiaj li tab txheev kiag ib zaj khawv koob ces tus dab tsov ntawd cov khawv koob yeej ib nyuag huaj sim zog xwb ces thaum no yawg Nyiaj Nus thiaj li muab kiag qhov kua mis hauv lub tog raj xyoob coj los mus npuav kiag txheev kiag zaj khawv koob neeb tab tsuag kiag tag nrho rau Tsaws Lig xwb ces thaum no xov teb ceg plaws xwb na. Ces ua nws cov khawv koob tsov ntawd ces xov tua teg tag nrho xwb ces Tsaws Lig ces nyob twg nyuag zooj nyoos ntawd, ho cov khawv koob ntawd ces dab tsov ntawd ces thaum no xov tua ces tab cov khawv koob ntawd yaj tag nrho lawm. Ces tus txiv tsov ntawd ces nrig nphau ntsos nraum sab nkuaj npua nraum no lawm. Ces thaum no ces Tsaws Lig nyob twg nyuag zooj nyoos ntawd lauj. Tab sis Tsaws Lig no mas ho cog txiv hauv sab ob tug tooj dub ntawd hauv siab thiab na. Tsuas yog tias khawv koob raug lawm ces zoo li xwb yeej tsis to na. Ces Tsaws Lig muaj tooj dub lauj, tooj dub ces koj lam nyob lam ntog ces koj sawv hnyav hnyav koj ib ce ne koj yeej sawv tsis laib tam sim na. Koj yeej maj mam nti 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 mam sawv los zaum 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 txaus mam li sawv na. Yog koj muaj lub cev, yog koj lub cev muaj tooj dub lawm ces yeej zoo li ntawd lawm. Ho yog koj tab meeg pw no ces thaum koj sawv koj yeej sawv cum plaws thiab na. Ces thaum no ces Tsaws Lig maj mam sawv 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 tau ces tus dab tsov no nyuam qhuav maj mam sawv tau los zaum tus nyuag hab nuv thiab xwb na. Rau qhov xob tua yawg cov khawv koob ces yawg tab rhia rhees ib cuam kiag thiab na. Ces thaum no Tsaws Lig thiaj, koj mas tsis txhob tsis xu kiag na, phooj ywg Xov Cuam, koj mas, koj kab yeeb ntawd mas qab muaj tsoom thawj tiag tiag ne. Thaum no tus dab tsov, ua cas es koj nim yuav ua kuv ntxeev hlo nraum no thiab ne yom? no. Thaum no ces raws li nplua taws thiab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob rau raws li rab phom thiab yawg Nyiaj Nus rab phom ces yawg qhaus kiag phiaj kab tag nrho ces yawg txheev kiag tag nrho rau ob rab phom ntawd ces yawg thiaj hais kiag rau tus txiv tsov, Npuav wb yawg daim dub no seb phooj ywg xov cuag. Dab tsov nyuam qhuav tib ntsia xwb, tab tag nrho xwb ces tus dab tsov ntsig nphau ntsos qhov ntawd ces nrov ruag dua ntais puag nram qab hav li lauj. Thaum no ces tsov ces tsuas hnov ntsaj ntsaj nrad xwb lauj. Thaum no ces tus txiv tsov nrad ces yeej tawv tiag tiag thiab na. Ntsaj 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 ib tag hmo dua ces taws tsau tsus nrad rov qab los, ua cas taws tsau ntawd ob txhais tes twb ntsoog tag lawm ua cas tseem taws tau tsau ne. Tab sis nram yawg tus ko tw ces tua ib teg tsau tsa tshuab vom puag nrad rov qab los tuj nyuag hab nuv kaum dhia tag los txog ntua hais kiag rau Tsaws Lig, Tsaws Lig as, koj mas nim ua kuv tej me ob txhais tes no mas nim dhia tag, nim ua kuv ib tug kaus los yuaj mas nim yuav dhia rhees lawm thiab. Koj mas heev tiag tiag li ne. Koj tsis yog A Vaj Thoom Dam tus thawj tij los? Thaum no Tsaws Lig, kuv ces txawm yog Caub A Vaj Thoom Dam tus thawj tij ntag, phooj ywg xov cuam. Tus tsov ntawd tab plhaws los npuaj nkawd lub nkauj npuas na, ua nws kom dhia rhees ntag ces yuav muab Tsaws Lig tom kiag ntag no na. Thaum no ces tus txiv tsov tab plhaws los mus tom kiag nkawd lub ntug nkauj npuas ntawd. Thaum no ces ua tib tug txiv tsov ob txhais tes ces ntsoog tag ua tib tug hab nuv li niag ub nte taws ntawd los mus ntxo nkawd lub nkauj npuas ces thaum no Tsaws Lig twb txheev khawv koob tag rau ces tab kub ces tsuas tias txiv ua sab los ntxo nkawd lub nkauj npuas cuag dab tsi li lauj. Thaum no ces Tsaws Lig thiaj li txheev kiag yawg zaj khawv koob nqus kiag ntaus kiag yawg lub nrig khawv koob hauv sab hauv nkauj npuas no tab tus tsov hauv siab ces tus tsov nrig nphau ntsos rau sab pem xwb na, ces ntaus tim tim ces muaj muaj zog na. Tab tus tsov ntawd nrig nphau ntsos sab pem xwb ces tus tsov maj mam peem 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 tau sawv los ntuav ntuav ntshav ntawd lauj. Qhov ntswg ntshav si lawm pob ntseg ntshav ri sua. Thaum no ces ua cas Tsaws Lig ntawd yuav heev luaj thiab lauj. Nyob twg hab nuv rau ub rau no ntawd ua cas tus txiv tsov pais ntxo ntxo nkawd lub ntug nkauj npuas, Tsaws Lig twb txheev yawg cov khawv koob hauv sab thaiv tag lawm ces ua cas txoj xov paj nyob sab hauv ces daj rhuv ho liab ploog xwb ces thaum no txiv tsov mas ntshai khawv koob hauv sab lawm. Ces thaum no Tsaws Lig thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob hauv sab muab kiag yawg lub tooj npab, muab kiag yawg lub tooj ntawm, yawg thiaj li muab kiag yawg lub kauj toog ntawm tes coj los mus txheev kiag ib zaj khawv koob ces ciaj liab ploog xwb na. Yawg thiaj tso plhuav mus ces teb pais khi nkaus tus txiv tsov ntawd ces muab tus txiv tsov ntawd zawm ntawd ces thaum no tus txiv tsov ntawd ces dhia pig pig poog poog ntawd ho ua tus nyuag hab nuv ntawd ces thaum no tus txiv tsov ntawd nti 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 ces lub kauj toog ntawd zawm zus zawm zus zawm zus ces thaum no tus tsov siav ib nyuag yaus zog me ntsis na. Thaum no ces yawg Nyiaj thiaj li qhau nti yawg rab kav laj txhab twb nkaus tsov pob ntseg ces teb tag nrho ces pob ntseg dhia rhees ntag. Ces thaum no tus peb tug kaum no ces peb tug kaum tshiab khi xwb na, ciaj dawb paug thiab xwb na, rau qhov kaum foob thiab na. Ces thaum no tus dab tsov kaum foob ntawd yog neeg dog dig tua xwb tsis yog muaj khawv koob ces tua tus tsov ntawd ces yeej tsis lam ua cas li thiab na, rau qhov tus dab tsov ntawd mas kaum foob thiab tseem yog dab tsov muaj khawv koob thiab ces yog neeg dog dig xwb ces yeej mag ntsaws hniav puas li xwb na. Thaum no Tsaws Lig thiaj li txheev kiag yawg zaj khawv koob muab lub kauj toog ntawd zawm zus zawm zus zawm zus zawm zus zawm zus los mus ces thaum no tus tsov caj pas me zus me zus me zus me zus ces tus tsov ntawd ces nti pig pig poog poog ntawd xwb ces zawm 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 ces tus tsov caj dab tu nrho na. Thaum no tus tsov caj dab tu nrho rau ntawd ces plaub tug kaum los yuav dhia ib tug ntawd ces ciaj ntsuab xiab xwb los. Tus dhia ntawd ces ciaj ntsuab xiab tom ntug Nkauj Npuas tuaj ho peb tug tseem nyob rau ntawm taub hau tsov ntawd ces cia ntsuab xiab xwb ces Tsawg Lig nkawd thiaj paub kiag tias tus kaus tsov no mas foob lawm. Txog txij ntsis no nws tuag plaub tug kaus tseem cia ntsuab xiab li no mas plaub tug kaus tsov no mas yeej zoo tshuaj xwb xwb li. No ces nkawd thiaj nyob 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 ib tag hmo ces tus txiv tsov ntawd tuag lawm. Thaum no ces cov dab tsov me xwb ces tawm tsau tsus nyob puag tim tej nyob puag tom tej ntsia ntsia tuaj xwb lauj. Tsis kam los ze li lauj, lawv tus vaj tsov tuag lawm. Ces dab tsov ces quaj nqov nrov npoog rau ub rau no xwb ces nkawd thiaj li zaum neej xam ma thib hauv lub nkauj npua hauv ib tag hmo dua txog ntua yav 3 teev 4 teev kaj ntug ntawd thiab na. Ces thaum no huam los qua qog qees ho tej me qaib qus qua qog qees qhov txhia chaw tuaj nkawd thiaj paub zaum no yog qaib qua thawj tsig li no ces ua cas los tej zaum tsis ntev xwb ces pom kev los no thiab na. Tab sis toj siab no ces no no tag zog na yav 3 4 teev kaj ntug ntawd os. Ces nkawd ces rauv taws loj loj hauv nkawd lub nkauj npua xwb lawm. Nkawd xam maj rauv plaub ces kaum rau, plaub ces kaum nkauj npua hauv es nkawd nyob hauv zaum hauv plawv na, ces thiaj nyuam qhuav hnov sov zoo tsawv xwb lawm. Teb chaws toj siab mas no no tag zog na. Ces thaum no ces tus vaj tsov tuag lawm ces nkawd siab thiaj ib nyuag loj zog na. Raws li ob tug nyuj tooj daj ces yeej tseem nti nrov nkawj nkawj hauv yawg lub txwm xwb no vim cov dab tsov yeej zaum puag tim tej tos nkawd xwb ces thaum no tus dab tsov ntawd tuag lawm ces cov me nyuam tsov xwb ces nws lawv yeej zov seb pliag nws lawv tus vaj tsov puas los tso ntawd mam li mus no na. Ces tsis pom lawv tus vaj tsov los ces yav yuav kaj ntug ntawd ces tsov los quaj tsuas tias quaj me me maus maus ho cov poj ntxoog qaib es nrog cov txiv tsov ntawd ces nyob tom kwj ha ces hu lawm xwb na. Tsuas hnov tej lub suab soob soob hu, hnov tej lub suab laus nthawv hu, hnov tej lub suab mas hu hu mos mos liaj thiab soob soob li me nyuam qaib xwb na. Ces quaj ciab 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 no quaj tom tej kwj ha tuaj na. Tsis kam los ze li thiab na, nkawd paub tias Tsawg Lig muaj khawv koob loj heev thiab ces tsis kam los ze txog li cov dab tsov me tej ntawd xwb os. Ces nkawd nyob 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 ces 5 teev kaj ntug ntawd ces thaum no noog quaj xis nqiab saum tej lauj, qab ntug kaj dawb paug tuaj ces nkawd thiaj kaj ntug lawm. Kaj ntug ces cov tsov ntawd ces ntsiag tas li thiab, xyov nws lawv mus nws lawv qhov twg tas li thiab na. Ces tus txiv tsov tuag tib tug luaj nkaus cov ncaim nees ntug ntug ib ho, ob txhais tes ces ntsoog tag, ib tug kaus los yuaj ces rhia tas ces thaum no Tsawg Lig thiab yawg Nyiaj Nus nkawd thiaj li muab nkawd rab riam coj los tho lawm kiag plaub tug kaus tsov ntawd. Ib tug ces nkawd muab tua dhia ces nkawd cia li mus khaws xwb ho. Tho lawm peb tug kaus tsov ntawd ces nkawd khoom heev thiab lauj. Kaus tsov foob ces yeej khoom tiag tiag thiab na. Yog neeg muaj khawv koob dog dig xwb ces yeej tsis lam muab mus na. Tab sis Tsawg Lig no mas yog ib tug neeg muaj khawv koob loj heev nyob sij hawm ntawd thiab ces yawg thiaj li tua tau tus vaj tsov nyob Poov Phu Xim Thu na. Ces nkawd tho lawm tus kaus tsov tas nkawd tuaj txog lawm ces lub poov no muaj tsiaj npaum no ces hmo no na, wb mus ua lub lawj rau nram ntug poov nrad na, pam xeeb tuaj txog lawm. Nkawd thiaj li los kiag puag pem nkawd lub nkuaj npua pem no los txog ntua puag nram lub poov nram no ces tab tom muaj ob tsob huab ncua ncav loo txog ntua rau puag nram lub ntug poov kiag. Wb ces nce qhov no mus ua lub lawj lawm puag saud ntag na, yawg Nyiaj na no ces nkawd thiaj li los mus kam ib tag hnub lawm kiag ib lub lawj rau puag saum tsob huab ncua saud, lawj zoo tas zog thiab na, dab tsov xwb ces yeej ua tsis lam laib li cas rau thiab na. Ces nkawd thiaj li tias hmo no wb ces tej zaum nce rau saum no ntag na. Thaum no ces nkawd ua lawm lub lawj zoo ntawd lawm ces nkawd thiaj hais kiag hmo no ces txawm muaj dab tsi los uas yog cov nyuag tsov dog dig xwb ces yeej zaum hauv no ntsia wb saum no xwb los nyaj los ua tsis laib li cas rau wb lawm. Ho tus twg ho nce tuaj txog saum no ces wb ua kom ntxim hniav kiag rau hauv poov hauv xwb ntag no na. Ces cuag li yeej tsis muaj txoj hmoo thiab lauj, rau qhov tias tus hnub ncua ntawd mas loj loj tag zog lauj. Ces khoob plawv ne ces tab tom nkawd ho pais ua lawm ib lub niag lawj rau saum lub niag ncauj qhov niag dab tim tswv twb nyob hauv lub niag hauv paus ntoo khoob hauv lawm. Ces thaum no yawg nrob liab nyob hauv ces tsaus ntuj zus ntag ces ua cas hnov dab tsi ntsawj ntsawj ne puag hauv lub thooj niag ntoo khoob hauv tuaj ne. Yawg mloog zoo ua cas nce nce hauv tuaj ne, yuav pib tsaus ntuj na. Ces ua cas maj mam nce khi khaus khi khaus khi khaus hauv tuaj, tab sis tus dab tim tswv ntawd mas yeej ntsia ntsoov nkawd hauv xwb lauj. Nws tawm tuaj ces yeej muaj cov nyuam qhov me me ces mam li tshab plaws puag saum lub ncauj loj loj saum no ne, ces nws los txog nruab nrab no ces nws twb tuaj ntawm ib nta ntsia ntawm cov niag qhov ntawd pom nkawd na. Ces thaum no ces ua cas muaj ob tug neeg ho tuaj zaum kiag rau saum nws lub ncauj qhov rooj saud lauj. Thaum no ces txawm li ob tug nyuag tooj daj nyob hauv yawg lub txwm ces tsuas tias kaus nrov ngib ngib nkawb nkawb ho. Yawg thiaj muab coj los mus saib kiag, ua cas tsob ntoo khoob ntawd dab tsi nce nrov kig kig koog koog hauv tuaj thiab tseem hnov kuv ob tug nyuag tooj daj no mas khav lawm no xwb, tsis yog dab tsov tseem nyob hauv thiab los cas lauj no lauj. Ces ua cas tos nco xwb ces tsuas tias hav zoov ces txawm sij tuaj cua fiv ntws ho, tsuas tias hnov tej ntoo ntawd ces cuag li dam tag li na. Ces thaum no txawm li thiab ua cas los tej ntshe yog dab qab ceg ntoo lauj, tab sis mas dab qab ceg ntoo mas nyob ze nkawd ntawd li xwb na. Ces thaum no ua heev dhau heev ces txawm li paub kiag, ua heev npaum no tsam ib pliag twm tsis los thiab nyuj qus tsis los tsis laib tua ces tas tseeb sib tom txwv rau tso sob. Thaum no yawg thiaj thau kiag yawg ob tug nyuag tooj daj coj los nuam kiag ntawm hauv siab ces daj rhuv cuag li ob tug kab tawm rau xwb ces yawg qhib plhuav tes xwb ces tsis yog rau puag saum tej ho tseem teb rau tim lub niag hauv paus ntoo khoob xwb na, rau qhov tias nkawd ua lawj rau puag saum tsob ntoo saud ces tsob niag ntoo khoob mas yeej cov ncau ceg los rau nram nkawd ua lawj nram no ces yeej loj loj na, ua cas tsis ncaj qha rau qhov twg tseem teb taug lias rov qab rau tom lub niag hauv paus ntoo khoob tod xwb ces teb ces quaj npaum nkaus npaum npua qhuav hauv qhov lub yav niag ntoo khoob hauv tuaj na. Ces qe no ces npaum nkaus li lub paus ntoo twb tawg tag lawm. Ces teb tawm plaws hauv xwb ces quaj xiv lawm dua ntais puag tim ntug hawv, tawm plaws dua ntais puag tim ntug poov rau sab puag tid dua ntais puag nram kwj ha li lauj. Ces txawm li nkawd thiaj paub ua cas txawm los ua tau lawj rau puag saum niag tsov tom no lub qhov rooj saum no thiab lauj, tsov tom no no. Ces thaum no ces tsaus ntuj zus txog ntua 7 teev 8 teev tag hmo thiab na. Ces cov dab tsov ntawd ces tawm rau tsuj rov los dua thiab xwb na. Rau qhov dab tsov coob heev ces thaum dab tsov coob tshaj neeg lawm ces dab tsov yeej tsis lam ntshai kiag li na. Ces thaum dab tsov tawm rau tsuj ib ke puag tim qhov nyuj qus los los tid, rov qab los zaum nplawg ntiag hauv ntug poov no ces hu ntag, Raws Lig, cas hmo no neb ho nce saum neb na? Nqis los nqis los, nqis los nrog peb cog kev phooj ywg ne, xav los haus ib kab yeeb nrog neb ne Raws Lig. Nqis los nqis los, peb mas twb tos rawv yuav los haus ib leeg ib kab yeeb nrog neb kom tsim nyog kiag, cas neb tseem nce rau saud thiab? Nqis los nqis los, yog neb tsis nqis los ntag ces kuv nce tuaj ntag na Raws Lig no ntag. Ces Raws Lig nkawd, Wb ces nce tuaj txog saum no ces nkuaj tuav ruaj ntoo tuav zoo ces wb nqis tsis laib los li na. Nej ces yog leej twg xav tuaj nrog wb cog kev phooj ywg ces nce tuaj lawm saum no, nce tuaj nce tuaj no ntag. Tus txiv tsov, Li ntawd los kuv mam nce tuaj sob. Tus txiv tsov txawm sim tawm rau tsuas txog ntua tom hauv paus ntoo tom no xwb ntag ces Raws Lig nkawd tuaj ntaiv lawm, tsov tsis txawj nce ntaiv lawm. nce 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 txog ntawm ib nta ces poob nrov poog rov qab rau hauv, rau qhov hais tias ntaiv no mas nkawd mas txiav cov pav coj los pav ces nws ua ib tug theej ntaiv rau saud xwb ne yom. Ces tsov nce tsis laib cov ntawd lauj, ces tsov nce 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 txog ntawm ib nta xwb ces poob nrov plog rau puag lub poov hauv ces tus no nce tsis tau lauj. Ces tus tsov thiaj nce kiag sab nrad, nce kiag nrad tuaj ces tib tshoom tshij tib tshoom tshij tuaj nto plaws puag saum nkawd ib nrab ntoo saum no ces tus nyuag taub hau tsov hab nuv ces hwj txwv co laim ntoo rau nkawd xwb ces ntuj, tus no ces tuaj zem dhau heev ces yawg Nyiaj Nus ntshai dhau thiab ces yawg thiaj rub kiag yawg rab kav laj txhab twb nkaus rau pob ntseg na. Yawg tab tom yuav tua tus txiv tsov nce tuaj nkawd saud ntag lawm. Yog li no kuv heev neeg Hmoob muab zaj dab neeg Tsaws Lig thiab yawg Nyiaj Nus nkawd tua tsov nyob poov Phu Xib Thum coj los xaus cheem tseg li no xwb. Kuv mam li ho rov muab Tsaws Lig thiab yawg Nyiaj Nus nkawd tua cov tsov nyob poov Phu Xib Thum coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke tom ntej no. Ua tsaug ntau rau nej cov nyiam raws kuv heev neeg Hmoob thiab.